санасы ой мен рухтың панасы ауаға сілген уақыт өткен мен бүгін санасы Сусылдап жүріп, бір балаға шамаларың жетпеді ме? Кетіңдер түдей! Айдарды осында алып келмесеңдер, күлдеріңді көкке шырам! Ғажап! Ағай, міне ғажап, құбыжықтармен шайқасқанымда иығым жарақаттан қалып еді. Қараңызшы, енді сап-сау. Айдар, есіңде болсын. Сен басқа уақытпен басқа кеңістікке өтіп келдің. Қызық. Ағай, онда менің әкем мен анашымда басқа бір уақытпен кеңістікке өтіп кеткен жоқ бекен, а? Мүмкін. Олай болса мен оларды тауып алу мүмкін ғой. Мүмкін. Бірақ қара құрдым, біз сені жеңеміз. Еркілік! Мен қайда бара жатырмын, дүққай қаруды табуым керек. Қалай табам? Ағайда неге сұрап алмадым? Ағайдың айтқан рас екен, бәрін қайдан біледі екен, ә? Айдар! О, қалқан, таптым! Едіген, көп қалқан болып кетті. Маған керегі қайсы? Айдар! Айдардың құбыжығы. Әкеш көрейін. Жоқ, бермейм. Сен де құбыжыққа айналып кетесің.
Оны қайдан алдың? Ол құпия. О! Бәсе, сен екенсің ғой. Бұл тағы еркіліктің айласы емес пе? Айдар, рахмет. Шық, Айдар. Бізді бұлай құтқара алмайсың. Сен сегіз қаруды түгел жинамағанша, біз осылай бата береміз. Неге? Бұл жаза. Сонда басқа батырларда батып бара жатыр ма? Я, асықпасаң еркілік, түгел дүниені қара үңгіріне жұтып әкетуге жақын қалды. Мына қалқанды ал. Саған енді найзалы батырды табу керек. Онан ары не істеу керегін сол айтады. Айдар, сен маған қарама. Тез найзалы батырға бар. Ол қайда? Енді қайдан тапсам екен, а? О!